Mae'r ardd yn gartre i bob math o greaduried pwysig, important creatures, creaduried pwysig, ac mae Dewi Draenog a Beca Broga yn ein helpu yn yr ardd bob dydd. Byddai'r ardd yn le diflas, miserable, diflas a di-liw heb ei help, a bydde fe'n anodd iawn i'r holl blanhigion, plant blanhigion, i dyfu'n iach a chryf. Mae Beca Broga yn byw o dan gerrig a brigau, stones and branches, cerrig a brigau, ond yn y gwanwyn mae wrth ei bodd sy'n joys, mae wrth ei bodd yn nofio mewn pwll o ddŵr. Mae pwll natur yn gartref i bob math o fywyd gwyllt, all kinds of wildlife, pob math o fywyd gwyllt. A bydd gwilym gwas y neidr, dragonfly, gwilym gwas y neidr a llio llyffant, tod, llio llyffant, yn siŵr o ymweld a helpu Beca Broga yn yr ardd. Dere i greu pwll natur. Mae angen padech neu fwced sy'n dal dŵr, planhigion dŵr a cherrig. Yn gyntaf, palwch dwll, dig y hôl. Palwch dwll ychydig yn fwy o faint na'r bocs neu badech sy'n dal dŵr. Gosodwch y badech yn y twll a'i amgylchynu â cherrig. Surround it with stones, ei amgylchynu â cherrig. Yna, plannwch blanhigion dŵr. Mae creaduried, creatures, creaduried o bob math wrth ei bodd a phlanhigion dŵr, water plants, planhigion dŵr. Ac yn olaf, llenwch y pwll, fill the pond, llenwch y pwll gyda dŵr. A dyna ni pwll natur newydd. Mae Dewi Draenog a Beca Broga wrth ei bodd, they enjoy, maen nhw wrth ei bodd yn chwarae rhwng y blodau, y llysiau a'r ffrwythau. Ac rydych chi wedi creu, wedi creu lle hyfryd iddyn nhw fyw. Un dydd, bydd Beca Broga a Dewi Draenog yn eich gardd chi. Diolch yn fawr iawn i chi am greu lle hyfryd i natur, nature, i natur yn yr ardd.